Bárshe-bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Sizler menen búgin de kórisip turǵanıma quwanıshlıman. Arada eki-úsh kún dem alıs boldı. Tak, tayın bolsańızlar, jiberemiz, aǵayinler. Házir videolar salıp alayın. Srazı kete beremiz oyınlarımızǵa. Ne gáp, sizler de tayarlanıp alıń. Biz tek ańsat qoy, tek ashamız, kirip kete beremiz. Assalawma áleykum. Jigitler, házir birinshi oyınımız benen ekinshi oyınımız ba, bilmeymen, házir kóremiz, qızıqlawın, ya. Jıynalıp alıń, aytaman házir. Qızıq oyın oynaymız. Birinshi, ekinshi oyın parkur boladı, biraq qızıq oǵada. Prikol boladı. Qarap otırsańızlar da qızıq. Oynamasańızlar, parkur jaqpaydı deytin bolsańız, qarap otırıń, sizler menen júdá qızıq. Даже oynamaǵanıńızǵa ókinip ketesiz ǵoy. Oynayman deseńizler de boladı. Birinshi eki oyın parkur menen baslanadı. Qalǵan oyınlarda qansha prag oynaymız, waqıt qarap kóremiz. Nastroenie kóterip alayıq, ótken ǵoy, ya? Qalay nastroenie, jaqsı ma? Salam, Bayram, Kalender, Ultra, Ayatullah, PUBG. Ne gáp? Búgin rekke shıǵa alamız ba, aǵayinler? Podpisatsiya basıp otırayıq, azdan kelgenler. Az bolıp, ya? Joqarıda qızıl tur ǵoy. Podpisatsiya degen. Al, búgin bizler tap házirgi waqıtta, házir sóylep atırǵan waqtımda 5222 aǵayin bolıppız. Bar kúshimizdi sala almay júrgen jerge. Máselen, ótken kúni bir márte strim bolıp, bilesizler, 190 aǵayin jıynadıq. Usınday kúsh penen, Quday qálese, basamız, toqtatpay. Oynap kórgen shıǵarsızlar, oynap kórgenlerińiz bilesizler. Igra kalmara degen oyın, kinonı bilesizler ma? Tochno sonday uqsaǵan oyın bar házir, soǵan qoyıp beremen. Eki match oynaymız, eki túrli ma ózi? Taǵı da shıqtı ma eken? Qızıq boladı, в общем. 40-50 adam kirse bar ǵoy, oybu, zor ketedi. Sálem, sálem. Yo. Mınaw biziń ID da, brat. Usıǵan taslaysız. Jumabaev dep shıǵadı. O, aǵayinler. Jıynalayıq, jıynalayıq, doslar. Bratan, bratanlar. Házir men de srazı ashıp beremen sizlerge lobby. Akkaunttan basqa adam oynay ma? Awa, basqa adam oynaydı, jeke. Kóbine oynaytın balalar bar. Solarǵa berip turaman. Men sen kirmeymen ǵoy. Biraq ana qur turadı ǵoy, jeke, hesh kimdi qalmay. Bir ózi tura bere me, ol gezde men bolaman. Если случай, на всякий случай bir PUBG kiriw kerek bolıp qaladı, sol gezde men kompyuterde otırǵan gezimde taslap qoyaman. Zapros qabıllay bermeymen, nege? Prag oynayıq ta, ne keregi bar, ol hesh kimge jaqpaydı menimshe. Parkur jaqpay ma, jeke? Parkur oyınları. Jaǵadı ma? Biraq usınısında men qarap otıraman. Qızıq, qızıq boladı sebebi. Jaqpaydılar, jaqpaydı dep aytıń. Hár kimge опрос bereyin. Biraq men sizlerdiń опросlarıńızdı bilgim kelip tur. Biraq jaǵadı ma, jaqpaydı ma, házir birinshi ma, ekinshi oyınlar parkur boladı. Qızıq. Kóreyik qáne, maǵan da qızıq bolıp tur sizlerdiń опросlarıńız. Parkurdıń túri bar, qatırasızlar. Dawıs berdim, jege, dawıs beriwge basıń qáne. Boldım, jege. A tak, men tayın, sizler tayınsızlar ma? Tak, lobbimdi ashıp qoyayın. Ekrandı jalǵap bereyin sizlerge. Yap, tigirdi ekinshi kameramdı alıp júrip. Dawısım qalay? Dawısım jaqsı, ya? Biraq qızıq, bir parkur. Assalamu aleykum, barakatuh. Assalam, jigitler, xosh kelipsizler. Prag oynayıq pa, ya parkur ma dep soraw qoyıwıńız kerek ta. Prag alıp keledi báribir, menimshe. Onı bilemiz ba? Ashsańız, onı shaqırıń da. Shaqıra almaytın shıǵarman. Men botskiy akkaunttı shaqıraman, botskiy akkaunt joq. Bular shaqırǵan menen qurı anday jaǵadı depti ǵoy, jege. Jaǵadı degen otırıp turıptı ǵoy. Parkur, biraq sorawda parkur jazılıp turıptı, Prag emes. Sol itibar bermey turıptı eken. Házir ashıp beremen. От душиnan jege layk basıp otırayıq. Laykti qalay basasızlar? Laykti ekrannıń ústine basayıq burın. Boladı ma? Tak, onı. Davay, davay. Banu bot degen qız ba, bala ma? Jege, ekrannıń ústinen basıp turıń, laykti basıp, basıp jibereyik tezirek. Ya, jaqsısı, sonda kóbirek strim boladı. Qollaǵıńız esabına bizler de kóbirek háreket etemiz. Jumıslardan bosamay atır. Men ekinshi kameramı qosıp alayın. Ushamız házir. Jozda prikol boladı, jege, házir qarap turıń. At aytıp turǵan joqpan. Bizde geyler hám kóp ǵoy. Ayta bereyik. Ja, just, tawsılmaydı ǵoy, ema. Mına koreyskiy ma? Ana, K degen zat ǵoy. Akkaunt pa? Ekinshi akkaunt. Koreyskiy, álbette. Soǵan da normalnıy akkaunt alıp qoyıw kerek edi. Maǵan da normalnıy akkaunt alıw kerek. Che tam? Akkaunt alayın negizi, ya. Uyat bolıp ketti, ya. Botskiy akkauntta júre berip. Alayın ba? Al, alayıq pa? Tak. Qayda bul? Orıstıra dawıs shıǵıp atır, baslap atır ma? Assalawma áleykum, bratan. Shúkir boladı. Baylanıslar ma? 66 mıń somǵa. Price jasap bereyin. Jeke bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli, eń isenimli jumıs bizde. Bilesizler ǵoy. Kele beresizler. Sonıń ushın da bizdi tındırmaydı aǵayinlerimiz. Yut, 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 yut dep. Biraq strimniń waqtında ulıwma qaramayman jeke. Baslanıp ketti ma? Baslanıp ketkenshe qarawım múmkin. Baslanıp ketkennen ulıwma qaramayman, qansha yut salsańızlar da. Kettik qáne. Всё, qansha aǵayinimiz kútip otırıptı. Biz de match baslawımız kerekpiz. Mında ekinshi akkaunt, jeke lobby ashatın akkauntım. Bılay, bitirdim. Wowdı ashamız, ya? Wow, сөйтіп. Aytıp turıń, mına jaqtan kodın kórip keteyin men. Uslap alayın bunı. Men tappay attım, ótkende birewi bar edi, sulıw oynasa. Sulıw oynasa bar edi. Tappay qaldım ǵoy. Yadta bar edi, ana, qara, nege? Zadanie qoyıptım ba ele? Короче, birinshisine ańsattan ashaman, jeke. Mına ekinshisin tappay qaldım men. 491 67 49. Mine, jeke, kórip tursa, parol bar. Kórinip tur ma? Qızıq boladı mınaw. В общем. Da, bılay shaqırıp alaman. Men nabludeniede otıraman, hesh kim shaqırmayman, ya. ID 565. Dep turıpsızlar ǵoy, sizler menen birge kiremen, qarań. 565 1589. Уже bir zat, bir zat lobby dep atır, jeke. Короче, kire beriń bunda. 565 1889. Bizdiki anday bag bolıp qalǵan ǵoy, ekinshi akkaunt. Tugan men gapirip qoy, nege jawap bermeyseń? Tuwǵan men gapirip qoy, ne deydi? Aka, men kanalda yangi edim. Shukrullo Vohidov, wa aleykum assalom, assalomu aleykum. Chatqa qarap atqansha kórdim ǵoy, bratan. Kel, xosh kel. Xosh keldiń degen. Kettik, bratan. Mında. Oppa. Ekinshi akkauntımnan kórdim, jeke. Basıń. 565 1589. Al, YouTube'daǵılar birinshi kórip tursızlar. Sizlerge ID jazaman, qarań. ID deymen. 565 1589. Parol 1. 565 15 89. Parol 1. Al, kanalǵa taslaǵannan keyin jeke bolıp ketedi, bilesizler. Sol ushın tez-tez kirip alamız. Olasız keldi. Tez-tez kirseńizler, baslap jiberemen jeke. Jigitler. Kettik, kettik, aǵayinler. Связать, что ли, бля? Mende joq pa? Mınaw просто parkur ǵoy. Ne istep júrsiń? Просто masterni bitirip alǵan. Ya, normalnıy bar edi da, waqıttı jiberetin, e. Jeke связьǵa bar sizler menen birge, kiriń. Normalnıy parkur bar edi, ústinen normalnıy. Mınaw dım normalnıy emes endi. Boladı, biraq xabar joqlar ushın. Zor ketedi. Atıspaydı mına adamlar. Shaqqanlıq ǵoy jeke. Taǵı da bir azǵantay adam kelse, jetedi usıǵan. Odan keyin. Hello, bro. Hello. Welcome. Everyone. Tak, 13 pa? 15 qılıp boladı. Baslap jiberemiz, jeke. Qızıq boladı, házir kóriń. 14. Bir adam kiredi, baslap jiberemiz. Hop, kirip ketti. Baslaw kerek. Tórt players, в общем, tórt игрок kartada joq, kartada atpaǵan. Tez-tez tartıń karta. Mına ózi 1-2 minutta tawsılatın oyın, jeke. Túsinetinler bolsa tawsıladı, túsinbeytinler bolsa júre beresizler. Tórt adamda karta joq, jeke. Meni keshiriń, alıp tasladım. Сразу kete beremiz al. Ózi 2 minutta tawsılatın oyın, jeke. Keyingisine сразу kiresiz, tayın otırasız qayta sonıń esabına. PUBG óshirdim. Oylap, ne gáp? Qarań, bizde eki kamera. Ё-моё. Jeke qarań endi, короче, qızıqtıń kókesi mına jaqta. Mında. Mına игрок Almara, игрок Almaranı bilesizler. Mınanıń bári taza oyınshı eken, короче, jeke. Mınanıń bári. Sezanıń emociyasın Seza PUBG kanalınan kóriń, jeke. Sezada bar, Content Maker. Jeke kórińler, hesh qaysısınan xabar joq. Túsip ketkenshe. Mınanıń bári ólip atır, короче. Игрок Almara, jeke. Áne de qatıp qalsa óledi dep atır. Aqırında aytaman, nege ólip atqanın. God, tek Qaraqalpaqstan degen qaǵıp alǵan uqsaydı, jeke. Qaraqalpaqstan túsindi, sál-sál bolsa hám. Ragnar ekinshi. Qaraqalpaqstan túsingen uqsaydı. Jaqsı, a? Ragnar izinen, ya? Qaraqalpaqstan epledi, a? Biraq, jeke, sizler oylaǵanday sekiriw ańsat emes. O, Qaraqalpaqstan epledi taǵı da. Ragnar ekinshi. Ekewi de óldi. Jetekshi Maloy usı jerde. Mala. Kórdińler ǵo, birinshi ketip baratqannan óldi. Ё-моё. Dáwlet, 6x deydi taǵı da. Doda. Oho. Jaqsı. Tez alayın ba mınanı? Tez. Ańsat kórip atsań ǵo, tez. Júriw kerek edi, tez onı emociyasın berip kórsek. Doda ne? Hoppa. Epledi, á? Jaqsı. Birinshi raund jege tawsıldı. Birinshi raund tawsıldı. Salam, Ózbekstan. Wa aleykum assalam. Xosh kelipsiz. Assalawma aleykum, bárshege. Al, ekinshi raund. Snipe shıqqan. Yaqshı. Kim birinshi orın? Foxy. Z. Maloy. Úshewi bir qatarda. Mına aqırǵı jerlerde bar ǵoy, jeke sekirip atqan gezde ótip kete beredi, bar ǵoy. Maloy óldi, mına jerde ekewi óldi. Foxy de óldi, тоже. Z. Birinshi orında baratpas edi. Aldınǵı oyında birinshi orın baratırıp ólip ketken joq pa edi? Z. Tak, 6x ólip ketti. Z birinshi orında baratır. Aha. Izine ketip baratqan Doda ólip ketti. Taǵı da qıyını bar, jeke júrek jarıp taslaytın birewi bar. Z. Давай. Оп, красавчик. Красавчик, молодец. Aldı. Z. Ne, jeke, jeke. Z, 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 epledi. E, biraq nege dawam etip atır? Túsinbey atırman men. Maloy, 6x. O. 6x kiyatır. Jaqsı. Hop. Komandanıń barlıq oyınshıları keliw kerek pe? O, maǵan qarap ólip ketti. Waqıt bar ǵoy. Nege tawsılmadı? 6x háreket etip atır endi. Keyninen, keyninen túsindi, kórdińler ǵoy, jeke. Ishinde birewi de biletin, pravilanı biletin joq eken. Jaqsı boldı, sonıń esabına qızıq boldı. O, emociyanı oyınnıń ishindegiler biledi, jeke. Sekirseń, ańsattay kórinedi, biraq utılıp qalasań. A, Z finishke barmay qaldıń ba sonda, qalay? Jaqsı. Z. A, kim, 6x pa? Nege mınaw kirip ketsem, ne qılmay atır? Maloy. I, mınaǵan qara. Короче, jeke, taǵı birewi bar edi da, taba almay qaldım. Ol mınanday, sonsha adam ishinen málim bir muǵdarı ótedi keyingi etapqa. Taǵı da sol oyın baslanadı, biraq azayıp, azayıp ózleri sortirovka boladı da, jegi. Sizlerdiń birinshi kelgenińizge qarap, eń tómen nátiyje kórsetkenlerdi alıp taslaydı. Sóytip, sóytip, sóytip túsinikli boladı da oyın. Ну, aqırında eń kúshliler qalǵan gezde, sol gezde qızıq boladı. Sonısın taba almadım. Игра кальмара ǵoy. Так, молодец. Aldı. Чё там? Ańsat dep oynadıńlar ma mınanı? Bir qızıǵı bar degen masqarası bar. Sonı tappay atpan. E, qayaqta edi? Istoriyada turadı edi. Вообще óship ketken ba? Tap usı da bar edi bar ǵoy. Oynamayman, bratan. Keledi ǵoy. Sonı oynaymız ba dep turman. E, prag basamız ba? Ne basamız? Jeke aytıń sizler, bir zat aytıń. Sonı basamız. Taǵı da qızıǵı bar ma ele? Ne basamız, jeke? Assalawma áleykum, siziń kómetime 6x pan jaqsıraq barlıq qoyaq. Чё там? Потом. Qalay? Jaqsı ya, jańaǵı oyın negizi, ya? Bir márte oynaw ushın jaqsı da jańaǵı oyın. Hesh zat bilmeseńizler de. Qaytadan da sik deydi. Qalaysıń da? Qalaysıń da, 4 minut deydi rekord. Livik prank. Prank emes, prak, bratan. Oynap bilgenge emes, bratan. Oynap bilseń, сразу tawsılıp qaladı anaw sekundta. Negizi, WoW oynayıq, jeke. Prakka, saat 11 boldı, или prak deseńiz kete beremiz, farqı joq. Jasırınbashaq bar eken, jasırınbashaq oynaytılar ma? Adamlardı satıp berip oynap turamız. Bilmeymen, ana jerde qaytadan da sek degende 200 adam oynap atır ǵoy. Onıń nesin oynap atır, men túsinbey atırman. Qızıq qusaydı negizi, ya? Nege Kresser популярнее. Непопулярный. Best komnata. Aybuy, mınalar. Sol oynayıq, o. Davay, davay. Arasında yutse anaw-mınaw beremen, yaqshı. Ne zat, qaysısın? Bir zat usınıń endi, jeke sizler kópsizler ǵoy, meni oynap júrgen shıǵarsızlar. Házir yutse salǵan dep, lobby alıp alayın. Birewge ashpay, ashıp jiber dep otqannan jeke ózim ashıp-ashıp taslaǵanım jaqsı, ya? Sabır etseńiz, mına lobby satıp alıp atırman. Koreyskiy akkaunt bolǵannan keyin jeke onday. Server biraq Ózbekstanǵa túsedi. Sebebi Ózbekstannan qaraw. 157, 61, 83. Davay, davay. Qáne, 157, 61, 83 degen ba? Ol ne zat, bratan? Sonday usınıp otırıń, jeke, mınaw qızıq, mınaw mınanday, mınaw mınanday dep aytıp otırsańızlar, kóremiz. 157, 61, 83. Bratan, mındaǵı jazdıq ǵoy onı. Хотя oqıp kóreyin dep edim ǵoy. Mınaw ne zat mınaw? 1 minutta tawısadı deydi ǵoy, bratan. 10 minutta tawsılsın, bratan, sol 10 minutta. 10 minutta. Tak. Nede birewi bar ma, bolmasa mende? Istoriya. Taǵı da. Sóytip, mınaw. Mınaw 13 minut eken, jeke. Mınanı oynaysızlar ma? Joqarıǵa túseseń, tómenge túseseń, в общем, usınday. Kórip tursızlar ǵoy. Kodın aytaman. Men onsha lobby satıp alayın. Kodı 491 02 85. 491 02 85. Kórdińler ǵoy? 491 02 85. Mashın qayda? Ashatın men bolamın, jeke sizlerden usınıs, anaw-mınaw qızıqları bolsa. Jańaǵıday. Kóresizler ǵoy deymen. Usınıs beresizler. Bir bastan 15 bas jaqsı. Túsindińiz be? Jańa kartanı tartıp otırıń dedim ǵoy, ana kodın bilip alsańızlar. Bolmasa ishine kirgennen tartasızlar, jeke. Men jańaǵıda baslap jiberdim, kórdińler ǵoy, 15 adam kirdi, baslap jiberdim. Biraq mınada qızıq emes. Házir oynay beresizler. Bir parkur taǵı da, ya? Qaysısın ashatınımızdı bilesizler. Házir srazı ashıp beremen. Jańaǵı srazı ashqanım sebebi, jeke, jigitler, tek bir dana shtuk lobbim bar edi ǵoy buǵan, soǵan ashtım. Al endi qálegenshe asha beretin boldı. Aldım, ashıp jeke. Qanday edi karta? 491 02 85. Tak, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz. Segiz kóbeytiw tórt neshe? 32 adam. Kórdińler ǵoy, mında. Shaqıraman. 32 adam kire aladı eken. Baylar. Basıń. ID 579 95 38. ID 579 95 38. ID 579 95 38. Qanday ma? Kartanı, jigitler, mınanday, mına jaqtan detaliydi basıp, загрузка islewdi umıtpań, ya. Usınısında 32-den, 32-ge shekem toqtasańızlar hám toltırayın, yaqshı. Qáne bul? Nese adam kirip toqtap qaladı ǵoy, sóytip turıp. Ayırımlarıńızǵa shans bermez, dep. Kartanı загрузка etpeseńizler, ózlerińizden kórińler. Всё равно parkurlarǵa adam az kirse hám jetedi. 579 95 38. Kórek qáne, kim shaqqan, в общем, usı qızlar, balalardıń ishinde, в общем. Eń shaqqanı kim eken, kórek. Eń aldıda kim júredi, в общем. Teńsiz. Dep shaqırǵan menen shaqırılmaydı jeke. Кто там? Assalamu aleykum. Ekstra, Saparbek Oralbaev. Кто там, кто там? Jege. Waleykum assalam. Xosh keldińler. Raxmet, jege, xabarlap, qollap turǵanlarıńızǵa. Ekstralar shańaraǵı deseń tolı boladı, bratan. Men ózim Ridba ǵo. Личный ózime sálem aytqım kelse. Ema. Sen bileseń be? Hámmege sálem aytıp jiberdim. Prag erteń oynayıq. Házir kóremiz, Prag úlgere alsaq. Men ózim ras jaǵıp turǵan joq Prag. Tak, startqa 3 minut berdim. Eranga alsayshı, bir. Ay, jaǵıp turǵan joq Eranga. Ekstra, что-то. Ózbek sila. Так. Qáne, qaysı bir shaqqan eken? Hámmesi qorqıp atır, короче. Mınadan ótiwge boladı negizi. Ay, oy. Shı, Ózbekstan birinshi bolıp baratır. Degen menen, ele minimum úsh márte qaytıp keletini anıq ǵoy. Короче, jigitler alasıń. Túrin kórsem be? Qara. Nede payda boladı da. Dep. Bári oyında bar. Короче, usınday. Átkónshek ushadı bular, короче. Usıdan kirip, joqarıǵa kirip, anadan túsip, taǵı kirip, taǵı túsip, sóytip, sóytip. Ana jaqta payda bolıp qaladı ǵoy. Kim bolǵan otırǵan bar ǵoy? Mına jerdiń bári jallaq, 12-sinde. Mına legend. Bári bir jege. Уже jańa ǵana baslandı. Yashikti qarań. Qanshama yashik. Kórip atırsızlar ǵoy. Mınaw ele tolıp tasadı. Qanshama yashik. Svet ózleri óshirip jaǵıp atır bular. Haywanlar. Oybo, mına yashikti qarań. Ótip atır. Ragnar. Ragnardıń ózi de oradan shıǵıp qarań. Birinshi orında atır Ragnar házirde. Óldi. Ol birinshi uratqan. Házir. Ramu bar. Ramu birinshi. Bar ma basqa? Joq pa? Ramu da quladı, onı. Bostan. Ólip ketti mınaw. Cezar. Qıyın ba deymen, ya? Oynay qoyıw kerek eken bunday. Normalno. Cezar. Aziz. Lele. Давай, Aziz. Men beri taqılıp qalıptı ǵoy. Короче, balalar kerek, ha. 6x. Vay. Sen aldındasań, 6x. Sen krasavchikseń. Epedi. Ana ishine kiriw kerek. Mına ishinde qaytaratın bolıw kerek, adaspasań. Biraq usı jerden qátelesseń, ol ómirińdegi eń úlken qáteleslerdiń biri boladı. Basıń tiyip qaladı eken, e? Kórdiń ǵoy? Bitta jılıs taway aldıǵa. Aziz. 6x tur ǵoy, ketip qaldım men de. Eń óldi. Oyınnıń basınan uta almay júrsizler ele. Oybo. Qashan utasızlar? Qansha zatlar bar eken. Ramo. Anna degen birinshi baratır, jalp etti ǵoy. Jigan ash, tómendegi nelerge qarań. Mınaw yashikler. Qalay qaraydı eken? May qalay? Ramo. Ramo tekstura bolıp qaldı ma qalay? Jıǵılǵan, короче. A, Ramo tıǵılıp qalıptı. Birew urıp jiberiw kerek onı. Ey, óldi. Aziz epledi. Jaqsı. Давай, ещё. Jaqsı. Давай, Aziz. Hop. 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 Jaqsı. Давай ещё. Опа. Давай ещё. Оп, красавчик. Оп. Молодец. Давай, ещё. Опа. Давай. Оп, молодец. Taǵı da. Jaqsı. Endi mınanday sınaq qılıp tursań. Kórip tursań, mınadan dep túsip ketip, mınaǵan ilip qalıw kerek. Óldiń ǵoy. Aziz taǵı da hop. Yaq. Tómenge barıp turǵan gezde túsip qalmasań, ol sekirgen waqtıń ózinde tómenge túsedi.